Ikereka ria kana ria ukungwiri wa unduire wa Mugikuyu gatagati ka andu ethi na riria rinanagio ta Gemi Festivals rirahanika mwena wa Naivasha kuria muingi wambiriirie gwikinyia gukungwira. Mwago uyu ugukorwo kihanika thikũ igĩrĩ kirumaniririo au mwena ucio wa Naivasha kuma umuthi nginyagia muthenya wa rucio. Na gwa thaa ici tunyitanire na mwandiki wa mohoro Ani Ngige wa Nyamu atumenyithie uria maundu mahana mwena ucio. Ani agĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwago kinyite ku mwena wa Vasha? Thengio muno Gitonga wa Wambui ndirakwamukire mwe kwemwe kuma gicigo kia Naivasha na haha ndugamite ni kiharo kiria gitagwo The Gardens na guku ni barabara-ini ya Moi South Lake. Na muthenya wa umuthi otogwo watariria mwiroreri wa Inoro TV ni ati umuthi na muthenya wa rucio miago yothe kana ngari ciothe kana barabara ciothe cierekeire guku gicigo kia Naivasha ni amu kuri na ukungwiri wa unduire wa Ugikuyu uria ukoretwo kinanio ta Gemi Festival. No umuthi kana umuthi na muthenya wa rucio ni ikereka ria kana na ni turonire ikereka ria mbere na ria keri na ria gatatu rigitwarithio na mbere kuria mwena wa Nanyuki o undu mwena Rimuru. Na otoria murona thutha wakwa ni ati miago ni yabitie kunyita mama na andu ni mambiriirie gwikinyia na otoria rona mwena wakwa ni ati kuringana na mwago uyu kana kuringana na ukungwiri uyu ukoragwo ugikungwira unduire wa Mugikuyu na kwoguo unduire wa Mugikuyu wambagia na uria mundu ekirite na guku andu aria marekinyia gwiciria ni marakenyitite memo wega na magagikorwo magikira kuringana na unduire wa Ugikuyu. Na ndirenda tunyitanire imwe kwemwe na amwe aria mokire guku gukungwira na ni turona ni andu anini muno kana aria tunanagia ta Gen Z na ni megukorwo magitwariria kuhiriria haha makorwo magitwariria hihi na magitwire mwago uyu kana maumire kuna niki maratanya gukorwo maki experience kana makiigwa thiini wa mwago uyu. Uhoro waku no twire umite ku no twire ukire guku gwika atia na ni matanya mariku uri namo? Njitagwo Jeni wa Jiko wa Dia nyumite itura ria Kamandura mwena wa Rimuru. Kuu nikuo nyumire o Rimuru ngina ndoka haha niguo menye Ugikuyu witu haria twaumire na kumenya cama wa nyimbo iria ciinagwo hau gatene-ini ndi uku thiko igire na expectations yakwa ni tumenye mitugo itu na mikarire ya Agikuyu twita Gen Z na makiria muno ona millennial tondu ithuĩ ni ithuĩ tutamenyire Gikuyu gitu wega uria gibatie. Hihi we ni uwe kwaria Gikuyu na niki kiu kiragutindika ukaigwa no nginya wende gwikinyia mwago-ini? Ni njue Gikuyu wega muno na njukite guku niguo menye uria kiahianaga menye hote kumenya uguo camocio wa Gikuyu giki gitu niguo tutige gute haria twaumire na tuikarage tukimenyaga haria twaumire. Thengio muno tunyitanire na mwiroreri ungi kuhiriria utwire maritwa maku na kuria umite na ni maundu mariku uratanya na kana hihi wanathie ikereka ringi ria Gemi Fest? Sagwa Wairimo wa Kenywa na nyumite Nyeri. Ndrakena muno gukorwo igongana-ini riri ria Gemi. Ndakorwo 3.0 and this is my second one. Uratanya maundu mariku kuma igongona-ini riri ria Gemi Festival? Guthii na mbere na ku appreciate our culture na ku appreciate nyimbo cia Gikuyu because we really appreciate nyimbo cia other musician but riri ni opportunity ya kushimenya makiria ku enjoy. Yes. Hihi ukirora ri ni urona ta hakoretwo na gap kana gatithio gatagati ka unduire na maundu maria maroka kwa ihinda riri? Ni hakoretwo na gatigio and Gemi ni opportunity itu ya gucokaniriria unduire because they have really tried na no ndimere mathie na mbere na gwika uguo nigetha this generation iria turi na generation iria iroka tuthie na mbere na kumenya unduire witu. Ya muthia wina itanya ria kunyitanira muthenya wa rucio kana no umuthi tu? Yes ngakorwo ku muthenya wa rucio. Thengio muno Gitonga wa Wambui. Acio no amwe aria mekinyitie guku mwena wa Naivasha na ndirenda imwe kwemwe tunyitanire na mwendia thiini wa ruhonge rwa View Travel ruria rukoragwo rungu rwa Royal Media Services na ni turona guku aigithia kana andu aria mena mawira kana andu a wendia mena mieke mega ya kwendia ni tondu andu aingi ni mekinyitie gukungwira unduire wa Ugikuyu. Labda unaweza tuambia na majina yako na utuambie haswa ni kama incentives gani mnapatia wale ambao wamejifikisha kwenye eneo hili? Kwa majina naitwa Felix Musa, natoka kampuni ya View Travel na ni kampuni ambayo inafanya travel kwa tourism, kwa events, hadi kwa corporate na biashara. Na leo tuko hapa Ngemi kusherekea Ngemi
which is a cultural event. Na kama View Travel tuko na wageni wengi ambao tulileta hapa as part of kwa mahoteli wenye walikuwa wanataka kuja kuattend event. The event yenyewe is a very successful event ukiconsider ime happen Madaraka weekend, na hii mji wa Naivasha umebenefit sana because through hii event utalii wa Kenya wengi wamekuja hapa kwa utalii, na hapo ndio mahali View Travel tulikuwa kusaidia. So tulileta wageni wengi, tumewabook kwenye hizi mahoteli, na ukiangalia kama sasa most of the occupancy in Naivasha imejaa. So yeah, hiyo ndio kitu imetuleta, and not only that pia kuparticipate ngemi na kusherekea ngemi 4.0. Labda mwito wako kwa wale ambao hawajaweza kufika kwenye sherehe? Hizi events zinakuanga mzuri sana, zinakuanga mzuri especially for cultural exchange na cultural learning. So wale wenye hawakuweza kufika ama hawakuweza kupata tikiti, kutakuwa na another one, na please make time. Not only unakuja event, pia una support na unapata time. Kuna wageni ambao watatoka hapa, maybe waende Lake Naivasha wafanye boat riding, wengine wanaweza enda hapa kwenye park, wengine wanaweza hata fika Nakuru ama Elementaita wafanye game drives. So it's a wholesome event, na especially kama imeletwa kwenye mji nje ya Nairobi. So it's something very good. It's a family friendly event, na watu mimi ningependa encourage watu wa take advantage, especially kama nizi weekendi na attend these events. Thank you so much. Gitonga wa Wambui, uguo niguo maundu maikarite, na ngwiciria ukiuma ukirikia guthoma mohoro ni ugukorwo kiharuruka mwena uyu wa Naivasha, na tori urona ona ni nyitanire na aria maroka gukungwira unduire wa Ugikuyu na nyambitia na ngofia, na tukiuma haha ndirathie gwikira matonyo ma Ugikuyu kana matonyo maronania Ugikuyu no kinyamukira kuma gicigo kia Naivasha. Guku ni kaunti ya Naikuru, na nie njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Egatho Ani Ngige wa Nyamu ni gutucorera mbica ya uria maundu mahana kuu mwena wa Naivasha mambura-ini macio ma Ngemi Festival, na gakobia kau ni kega muno. Ona ni kitenge giakwa ni nguhura bathi.